taką piękną bluzę i takie jedne podomowe i takie piękne, jeszcze takie piękne, jeszcze takie piękne ze słonikiem i takie body zielone i takie jeszcze piękne i takie piękne i najpiękniejsze z karsami i z Bachi i z Bachi 2 i jeszcze takie i do tego mamy jeszcze takie spodnie, jeszcze taki kaftanik jeden i taki długi i jeszcze spodnie i jeszcze spodnie i takie piękne i takie i do tego koszulka i gdzieś tu była Jestem. szapka z dinusiem. Jeszcze takie piękne mamy dla Bejba. I takie piękne. I jeszcze taką czapę piękną. I takie buty. I takie buty. Jesteś u babci. Przecież to u babci jest, tak? To nie nagramy. Dobrze.